بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ламаз эцарна куц дийцар, вай ламаз эцар Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, Делан Элчане деана хилла долу хьадисаш, коьрта, Делан Элчано, алейхиссалату вассалама, ламаз хьехадеш, и ламаз эцар хьехадеш, цуьнан сахьабаша дийцина долу куцанаш вай дийцар дӀадахана долу селхана хилла йолу мажлисехь. Тахана вай, иншааллахӀ, ламаз эцар, цунах хьакхалуш долу хӀуманаш дуй, и цуьнан хьисапа фарзанаш дерг, уьш а тӀехь тӀедисина долу, 10-15 хьадис ду кхузахь дисина окху дакъан чохь ламаз эцар хьокъехь. Вайн цхьа 30 хьадис дара цу хьокъехь деана, окху Мухьаррар бохуш долу жайни чохь. Эр жайна вай хьалха хьехадира, жайна, фикъхӀа агӀора Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадисаш вайна оьшуш долу бахаш дуй, вай динехь вайна оьшуш долу бахаш хьехош долу хьадис ду кхера, жайна ду кхера. ТӀаккха имам Ахьмади мазхӀабехьа иштта коьрта жайнешах жайна лоруш ду иза хьадис жайнех. ТӀаккха иштта яра вай юха хьехадо хӀора бусулба сагана хаа дезаш хӀуманаш долу вай, долу дела вай дуьйцуш дерш. Вай хьадисаш иштта цхьа догӀу цхьа шархьаш ца деш, цхьа даккхий шархьаш ца деш, хала ца деш, вай ма-хуьллу доцца хьадис хьаоьцуш, вайна цхьана эха сохьтехьа, вай мархи баттахь вайна мажлисан пайда бан, вайна Ӏилманна вай совдолийта бахьанаш ду-кх вай лелош дерш, доцца дийцича. Цунах вай, иншааллахӀ, хьадиса хьаоьцур ду вай кхидӀа. Вай соьца долу хьадис, 42-гӀа долу хьадис, 42-гӀа долу хьадис дара окху жайни чохь. 42-гӀа долу хьадис вай окху кхаа мажлисехь хьаэцна-кх вай 41 хьадис. ТӀаккха НуӀайм ал-Муджмиро дийцина хьадис ду ер, Делан Элча, Абу ХӀурайра цхьана дийнахьа ламаз оьцуш гира шена аьлла. НуӀаймо дуьйцу, Абу ХӀурайра ламаз оьцуш гира шена аьлла. ТӀаккха вай хӀинццалца Ӏели хьадис дийцира вай, Ӏусмани хьадис дийцира вай, Ӏабдулла ибн Зайди хьадис дийцира вай, ламаз оьцуш цара вайна и ламаз муха эца деза гойтуш, Делан Элчано деш хиллачу агӀор хьадалош гира-кх вайна, массара а цхьатерра. Тахана Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис дуьйцур ду вай: «فغسل وجهه فأسبغ الوضوء». ТӀаккха Абу ХӀурайрас ламаз оьцучу хенахь юьхь йилира боху шен, и ламаз кхочушдеш, чӀогӀа кхочушдеш оьцура цо боху. Сов тӀех кхочушдеш оьцура цо и ламаз боху. «ثم غسل يده اليمنى», шен аьтту агӀор куьг дилира цо, и аьтту агӀор куьг вай элира кхуза яр окху даьӀахкий тӀе кхаччалц, гола тӀе кхаччалц ду аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас ламаз оьцучу хенахь иштта кхин хьала сов волуш куьг хьокхуш гира шена боху. ТӀаккха пхьарс санна тӀе кхин хьала волуш дуй, белш йолчу агӀор. «ثم غسل يده اليسرى», иштта аьрру агӀор дилира цо, иштта сов доккхуш. То есть голел сов доккхуш дилира цо. «ثم مسح برأسه», цул тӀаьхьа коьртахь масхь дира цо, цул тӀаьхьа «ثم غسل رجله اليمنى», шен аьтту агӀор, аьтту ког билира цо, иштта и хьоркери, оцу хьоркел сов волуш, кога тӀе жима хьала а волуш, кога тӀе жима хьала а волуш, ламаза когаш билира боху цо. «ثم حتى أشرع في الساق، ثم غسل رجله اليسرى», иштта аьрру ког билира цо, жимма ност тӀе хьала а волуш. «ثم قال هكذا», иштта элира цо шена, Делан Элчано, алейхиссалам, иштта ламаз оьцуш гина шена, элира боху Абу ХӀурайрас. ТӀаккха и цо иза алар сов, Делан Элчано олуш хезира шена боху. Кхунна царна Ӏамал еш ву Абу ХӀурайра. Хьовсалаш. Окху хьадисца Ӏамал еш ву Абу ХӀурайра. Цо боху: «أنتم الغر المحجلون يوم القيامة من إسباغ الوضوء», элира боху Делан Элчано. Яра Муслим чохь деана хьадис ду. «من استطاع منكم فليطل غرته وتحجيله». Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира боху: шу къемат дийнахьа, шу къемат дийнахьа гӀурри мухьаджали долуш хьадогӀур ду, элира боху. ГӀурри мухьаджали боху хӀун ду шуна аьлча, говр хуьлу-кх, и говра хазъеш долу хӀума аша тидам бинехьа, и хье юккъера и кӀай хилар ду-кх, носташ тӀера лахьара кӀай хилар ду-кх, цунна когаш кӀай хилар чекхдолучохь берригаш йолчера. Иза цунах гӀуррат олу, хье тӀера кӀай йолуш йолу говранах гӀурр олу. ТӀаккха тахьжилаха именно когаш, и берригаш йолчера, и настарш кӀай йолуш йолу говр ю, цунах мухьаджал олу. И Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалам, масал далийна-кх цуьнца хаза йолуш йолу. И говра хазъеш, цунна тӀехь нур деш хӀуманаш ду уьш. Иштта къемат дийнахь шу хаза хье тӀехьий, хьажа тӀехь. ТӀаккха куьйгаш тӀехь или когаш тӀехь нур долуш догӀур ду шу къематдийнахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стенах ду иза, я РасулаллахӀ? من إسباغ الوضوء. Ламаз кхочушдарх ду иза, ламаз эцар кхочушдарх ду иза. Ламаз эцар кхочуш мел до а, кхачаме мел оьцу а шу нур совнах хир ду шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Абу ХӀурайрас боху, шайн аьтто балехь, шайн ма-хуьллу, шайн къематдийнахь шайна кечйина долу нур дуй, и совдовлийта хьовсалаш, боху Абу ХӀурайрас. Оцу хьадисца Ӏамал еш хилла боху Абу ХӀурайрас. Абу ХӀурайра гира би деана дацара. И пхьарсал соввалар дуй, и мирфакъел соввалара, иза Дала Къуръан чу хьахдинарг ма дуй, иза Делан Элчан кхечу хьадис чохь деанарг ду иза. Амма Абу ХӀурайраса и белша тӀе, пхьарс тӀе хьалдолуш дуьллуш хилла куьг. И ког а иштта жима хьалболуш нос тӀе буьллуш хилла цо. ТӀаккха и Абу ХӀурайрас шена окху хьадисех кхеттарг ду динарг. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун олу цу хьокъехь? Ӏеламнаха боху, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинарг ша динчул совнах де бохург дац, Абу ХӀурайра кхетам бу иза, Абу ХӀурайра иштта кхетта цунах. Кхета йиш ю аьлча, кхета йиш ю, сахьаби кхета йиш ю иштта. ТӀаккха, амма кхузахь лууш дерг и ламаз кхачаме эцар ду. Ламаз, Ӏеламнаха аьлла, кхузахь лууш дерг ламаз кхачаме эцар ду. ТӀаккха ламаз сих-сиха эцар ду. И ду аьлла Ӏеламнаха кхузахь лууш дерг Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш ду Абу ХӀурайра, иза хьадис ду, 53-гӀа долу хьадис, иза ду иштта де Абу ХӀурайра цхьана дийнахь ламаз оьцуш гира шена, и шен белш тӀе хьалакхаччалца, белш тӀе хьалаволуш лаьттара иза боху куьгаш дуьллуш. Белш тӀе хьалаволуш лаьттара боху кху хьадисехь. Иштта, когаш тӀе, настарш тӀе хьалаволуш лаьттара иза, и когаш буьллуша, ткъа цо элира боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: «إن أمتي يأتون يوم القيامة», къематдийнахь шен уммат хьаялор ю, элира боху Делан Элчано. Къематдийнахь шен уммат хьаялор ю, «غرا محجلين» бохуш. То есть тӀехь нур долуш, хье тӀехь, куьйгаш когаш тӀехь нур долуш. Хьаялор ю шен уммат, элира боху, «من أثر الوضوء». Вудуан асарах бахьана долуш, вуду асар бахьана долуш, шен уммата иштта хьаялор ю, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вайн боккха а бу. Иза вайн боккха а бу. АлхьамдулиллахӀ, кху дуьнен чохь вай къаьсташ ма-хиллара нур царний бусулба наха, къематдийнахь АллахӀ Дала ша тайпа нур лур ду царна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьахдина ду иза. Делан Элчано шен умматехь болуш болу нах бевзар болуш болу геннара дӀахьаьжча, доцца дийцича. ХӀунда аьлча и ламаз эцар беркат иза ду шуна. Цо къинош гечдеш хилар сов. И цо, масала, хӀора хьуна тӀера Ӏабуш болу тӀадам, аьлла-кх Делан Элчано, цунна къинош царна дӀабоьдуш хилар сов. Иза Ӏибадат хилар сов. Дала къематдийнахь, и халкъ халонехь долчу хенахь, и мел долу адам хьалагӀаттина хьал долчу хенахь, сийлахьчу АллахӀ Дала вай умматан лерам беш, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна дайтина Ӏаламат ду иза. АллахӀ Дала вайна дайтина Ӏаламат ду иза. Делан Элчан уммата къаьстар йолуш ю, массарах къаьстар йолуш ю. Делан Элчан уммата нур долуш хир ю тӀехь. Юьхь тӀехь нур долуш хир ю, куьйгаш когаш тӀехь нур долуш хир ю, цара оьцуш хила долу ламаз бахьана долуш. Цундела ламаз эцар тӀехь ледарло ян мегар дац. Ламаз эцар цундела дуьйцуш ду вай, ламаз эцар коьрта хилар дуьйцуш ду вай, ламаз эцна доцуш долу, дина долу ламаз Делан Элчано ма-аллара кхочуш хуьлуш дац. «لا صلاة إلا مع الطهارة», аьлла цо, ламаз хуьлуш дац шуна эцарций бен, ламаз эцций бен. Цундела ламаз жимачаьрга боху вай, кегийчу нахе боху вай, берашка боху вай, масалан, и ламаз ахь эцна а доцуш долу, дина долу ламаз иза кхочуш хуьлуш дац, хьуна хаа деза, иза Дала къобалдеш доций иза. «لا يقبل الله صلاة إلا مع وضوء», аьлла-кх Дела, «إلا مع طهارة». Ламаз АллахӀ Дала къобалдеш дац шуна ламаз эцарций бен аьлла. Ткъа ламаз цхьаболчарна и шен дай-наний, хӀун цунах ала, кочар даккхархьама эр ду-кх вай. Я уьш шен цхьа ламаз дина алийтархьама, ламаз эца ца оьцуш бераш ламаз до, масалан, цхьадолу бераш. Вай массара лелийна ду-кх и доцца дийцича. Ткъа цундела иза мегаш дац, иза ламаз кхочуш хуьлуш дац, ламаз деш хилча, ламаз эца а эцна дан деза. Ламаз эца а эцна дан деза. ТӀаккха ламаз эцчи бен вай декъала хуьлуш дац. Иштта имам Ахьмада дийцина хьадис ду Абу ХӀурайрагара, «لا أدري», и тӀаьххьара аьлла долу дешнаш, 54-й, 54-гӀа долу хьадис ду-кх хӀара. Окху НуӀайма хьадис далийнарг варий, цо боху, делахь ца хаьа шена боху, тӀаьххьара дешнаш дарий, шайн аьтто балехьа, и шайн нур къематдийнахь хир долуш дерг дахде аьлла долу дешнаш. Иза Абу ХӀурайрин дешнаш дара техь, я Делан Элчан дешнаш дара техь аьлла, цу тӀехь шек ву ша боху. Но иза дукхах болу Ӏеламнаха Абу ХӀурайрин дешнаш ду олу иза. Абу ХӀурайра дешнаш ду, и «من استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل» аьлларг дарий, шайн аьтту балехь шайн нур доккха хилийта, шайн нур деха хилийта, иза шайн къахьоьгийла аьлла-кх цо. Иза цхьа дукхах болчара Абу ХӀурайри къамел ду аьлла. И дӀаделира вай. Цул тӀаьхьа 55-гӀа долу хьадис доьшу вай. Муслимс дийцина долу хьадис ду хӀара, Сахьихь Муслим чохь деана, Абу Хьазимигара деана: «كنت خلف أبي هريرة». Аби ХӀурайран тӀаьхьа хӀоьттина вара ша, «وهو يتوضأ», цунна тӀехьа лаьтташ вара ша, и ламаз оьцуш волуш. Изза дийцар ду-кх хӀара. «فكان يمد يده حتى يبلغ إبطه». Иштта ламаз оьцучу хенахь куьг дуьллура цо пхьарс кӀел хьалакхаччалц. «فقلت يا أبا هريرة». ТӀаккха ша элира боху цецваьлла цуьнга: «ما هذا الوضوء؟» аьлла. Я хӀун ма тамашийна оьцу ахь ламаз аьлла. То есть цхьаммо ца деш дерг деш ма ву иза, доцца дийцича. Я кхечара ца оьцуш ву иза. ТӀаккха ца гина-кх цунна, цунна инзар хилла-кх иза. ТӀаккха: «يا بني فروخ أنتم ها هنا؟» ХӀан, хьо а вара кхузахь аьлла, элира боху цо. Цхьа муха цунах ала цхьа. Дословно переводича, дика ца хуьлу иза. Шен муха цунах цхьа хуьлу, цунна Ӏоттаре гӀерташ санна дош аьлла-кх, хьайнехка хьо а вара кхузахь аьлла. Абу ХӀурайрас: «لو علمت أنكم ها هنا ما توضأت هذا الوضوء». Ша цхьаьна гуш вуй хиънехь, ша иштта ламаз оьцур дацара хьуна, элира боху Абу ХӀурайрас. Шен хӀума ду хӀара аьлла, шен личный хӀума ду хӀара аьлла цо. «سمعت خليلي», шена дукха везаш хилла волу Элчано, Ӏалайхиссалам, олуш хезнера шена: «تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء», аьлла. ТӀаккха бусулба стеган хазалла, аьлла цо, хьилйат ю кхузахь хьахийнарг, хьилйат нур ала йиш ю кхузахь. Бусулба стеган нурра, бусулба стеган хазалла къематдийнахьа цунна ламаз эцаре хьаьжжина хир ю, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна нурра, цунна хазалла, цунна украшение эр дуй вай цунах. И бусулба стаг хазвеш долу хӀума къематдийнахьа цунна ламаз эцаре хьаьжжина хир ю, элира боху. Иза кхо, хӀара санна дийцар ду иза, амма дешнаш жимма кхечу агӀор ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла аьлла долу. Цундела хӀара кхо гойтуш дерг хӀун ду, ламаз эцар къематдийнахьа вайна синтем хир бу, вайн нур хир ду, вайна вай хаздеш хӀума хир ду. Баракаллаху фикум. 56-гӀа долу хьадис хьаоьцу вай, Ӏайшата дийцина хьадис ду хӀара: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله», аьлла. Ӏайшата деана хьадис ду. ХӀара массарна девзаш хьадис ду, довза дезаш хьадис ду, муттафакъ Ӏалайхи долуш хьадис ду, Бухари, Муслим чохь барт хилла хьадис ду. ТӀаккха иза Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанха, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а ша деш долу хӀума дуй, иза аьтту агӀор долуш хазахетар боху Делан Элчанна. Аьтту агӀор долуш хазахетар боху цунна. ТӀаккха и дика долуш долу хӀума ду, иза аьтту агӀор доладар суннат ду. Дика долуш долу, цӀена долуш долу, хаза долуш долу хӀума мел дика аьтту агӀор деш ду. Ӏайшата боху, Делан Элчанна хазахетар ат-таяммун, аьтту агӀор хазахетар цунна боху. Сен тӀехь? في تنعله, мача тӀейогӀарехь. وترجله, ерг хьакхарехь, коьрта ерг хьакхарехь. وطهوره, ламаз эцарехь, ламаз цӀано ярехь, وفي شأنه كله, шен мел долу гӀуллакх тӀехь а боху Ӏайшата, радияллаху Ӏанха. Кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Муьлхха а долуш долу хӀума дуй, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату, аьтту агӀор долуш хазахеташ хилла. Дерзочу хенахь аьрру агӀор дерзо, долочу хенахь аьтту агӀор долу. Масала, мача тӀейогӀучу хенахь аьтту агӀор тӀейогӀу, Ӏайоккхучу хенахь аьрру агӀор Ӏайоккху. Ара волчу хенахь, масалан, чоьхьа волчу хенахь аьтту агӀор чоьхьа волу, ара волчу хенахь аьрру агӀор ара волу. ТӀаккха межиг чу чоьхьа волчу хенахь аьтту агӀор чоьхьа волу, ара волчу хенахь аьрру агӀор ара волу. ТӀаккха иштта, масалан, цӀена дерг дуй, дикох дерг, иза аьтту агӀор долуш хилла цо. Ткъа цундела иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду. ТӀаккха муьлхха хӀума ду-кх, масалан, цхьа хӀума дӀакховдош ву-кх хьо. ДӀакховдочу хенахь аьтту агӀор дӀакховдайо. Хьаоьцучу хенахь аьтту агӀор хьаоьцу ахь. ТӀаккха и деш долу хӀума муьлхха агӀо аьтту агӀор хьалха яккха хьожа-кх хьо. Вай цу тӀера вай цхьацца долу гӀиллакхаш а ду-кх аш тидам бинехь, аьтту агӀор верг хьалха чоьхьа валийча, ара волийча, иштта хӀуманаш леладо-кх вай. И цунах и салам лучу хенахь аьтту агӀор дӀаволало, масалан. И ша аьтту агӀо юй Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, дукха езаш яра боху Ӏайшата. Цу тӀера хьадеана ду хӀара. И аьтту агӀор хьалха яккхар вай динехь цу тӀера хьадеана ду. Делан Элчанна суннат хилла ду иза, Делан Элчанна Ӏадат хилла ду иза. ТӀаккха Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, цуьнгара дийцина хьадеана ду иза. Иштта хьал ду цу хьокъехь. ТӀаккха Ибн МугӀирас, Ибн МугӀира, Ибн ШуӀбас дуьйцу, шен дас ШуӀбас олуш хезира шена аьлла: «أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناصيته وعلى العمامة والخفين», аьлла, Муслим чохь деана хьадис ду. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ламаз оьцучу хенахь масхь дар ду-кх яра кхузахь, масхь дар деана ду. Ламаз оьцучу хенахь Делан цӀе муха хир яра, пес хилча яра, яра Ӏимамат хилча, яра пес, масалан, яра чалма хилча, Делан Элчано ламаз оьцучу хенахь, чалман тӀе ламаз оьцучу хенахь, иштта шен хьалхара мас юй, масалан, иштта чу кӀел куьг дагӀийтина, тӀада а йина, ШафиӀи мазхӀабехь ду-кх иза иштта. Юха ши тӀехула дӀа масхь дира боху, чалман тӀехула дӀа масхь дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть кортан меттана, иштта мас жима задеттина, цул тӀаьхьа кхидӀа чалман тӀе масхь дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хьадис ду, чалман тӀехула, то есть Ӏаяккха, головной убор эр ду-кх, коьрта йолуш хӀума Ӏаяккха хала елехьа, цу тӀехула дӀа, масалан, шен кӀел мас тӀада а йина, кхидӀа масхь дан мегаш хилара далил доху тӀехь. Яра боьрша нахана а, зударшна а догӀуш ду иза. Масалан, зуда арахь йолуш, цунна йовлакх дӀадаккха йиш йоцуш цхьа хьал хилча, иза шен кӀелол, йовлакх кӀелол мас тӀада а йина, цул тӀаьхьа шен кхидӀа масхь дийр ду цо йовлакх тӀехула, масалан, боху вай. Иштта чалма а цу хьокъехь ю. ТӀаккха и иштта оцу хьадисехь деанарг, хуффайна Делан Элчано масхь деш гира шена маьхьсаш тӀе аьлла. Далил мичахь ду аьлча, Делан Элчано дина, Делан Элчано деш гина аьлла, сахьабаша хьадалийна далил ду. ТӀаккха и доцург кхин далилаш ду цигахьа, иза вайна ша хьада мега вайн. ТӀаккха, амма кху хьадисехь хьахдина-кх цо, иза, и маьхьсий тӀе Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцура аьлла. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа 58-гӀа долу хьадис ду, 58-гӀа долу хьадис ду. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏабдулла ибн Зайда дийцина ду, хьал до ламаз оьцуш долу хьадис дарий Делан Элчан, цуьнан сифат дийцинарг ву-кх хӀара. أنه رسول الله صلى الله، رأى رسول الله يتوضأ فأخذ لأذنيه ماء خلاف الماء الذي أخذ لرأسه аьлла. Цо, رواه البيهقي, яра до дуьхьа вай хьалха дийцар, ламаз оьцучу хенахьа масхь дириг, корта масхь динчул тӀаьхьа, лергаш цӀандар дуьйцучу хенахьа, цо окху хьадисехь боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лергаш цӀандечу хенахь отдельно хи хьаийцира аьлла цо. Отдельно хи хьаийцира аьлла, дуьйцу кху хьадисехь. Яра хьадис ша цхьа мо мела гӀийла хьадис ду яра, амма и цо билгал, отдельно билгал дина дера хьадалийнакх цо яра. Иза ламаз оьцучу хенахь, масхь дечу хенахь, масхь дан а дина, иштта сразу цӀанда мегаш ду, амма отдельно хи хьаэца мегаш хилар билгало ю-кх хӀара. Цул тӀаьхьа 50-гӀа долу хьадис ду. Муслимс далийна, عن غير واحد, ибн Вахбу дийцина, ولفظه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ فذكر وضوءه. قال: ومسح برأسه بماء غير فضل يده ولم يذكر الأذنين. قال البيهقي: هذا أصح من الذي قبله. Байхьакъичо боху, хӀинца вай хьалха дийцина долу хьадисел а мелло чӀогӀа ду яра хьадис боху. Кхузахь хьахдина дерг хӀун ду, Делан Элчано ламаз эцар дуьйцучу хенахьа, цо масхь дира боху коьрта тӀе, بماء غير فضل يده. Отдельно шен хи хьаэцна, отдельно хи хьаэцна, юьхь йиллинарг доцуша, отдельно хи царний масхь дира боху цо. Масхь дира, بماء غير فضل، ولم يذكر الأذنين. Окху юкъахьа лергаш хьахдина а дац боху. Лергаш хьахдина дац. Лергаш хьахдина меттигаш вай ма-аллара мелла гӀийла яра. Цундела лергаш масхь дечу хенахьа цӀанда йиш йолуш ду. И дӀаделира. Юха Ӏамр ибн Ӏабасас дийцина ду, 60-гӀа хьадис ду окху чохьа, «قلت يا نبي الله حدثني عن الوضوء», аьлла. ТӀаккха цо элира боху ша Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله, хьадиса вудуах лаьцна дийца суна», аьлла. Ламаз цӀано ярх лаьцна дийца суна аьлла, аьлла-кх цо цуьнга. قال: ما منكم رجل يقرب وضوءه فيمضمض ويستنشق فينثر إلا خرت خطاياه وجهه وفي خياشيمه. Яра вай дийцина долу хьадис ду шуна, къинош цӀандар дуй, ламаз эцар ву, къинош цӀандар хьадис ду яра. Делан Элчано бохура боху, аша цхьаммо шен ламаз оьцу хи хьаэцна, шу ламаз эца дӀадуьйлалакх боху Делан Элчано. Шу ламаз эца дӀадуьйлалакх. Ламаз эца дӀадуьйладелча, дуьххьара аша бага а, мерчо а хи кхорзакх боху Делан Элчано. فينتثر, цул тӀаьхьа дӀатуху аша хи. И дӀатохарца, إلا خرت خطايا وجهه وفي خياشيمه. Цуьнан юьхь тӀехьа, цуьнан юьхь тӀера, цуьнан батамеш чуьра, цу хӀуманна тӀехула летта долу къинош дуй, уьш охьалегаш ду шуна боху. То есть оцу юьхь тӀера хи охьадаларца, или ахь дӀатоьхна долу хица хьан къинош охьалегаш ду хьуна боху. ثم إذا غسل وجهه كما أمره الله إلا خرت. Иштта, цо юьхь юьлахь, масалан, юьхь юьлахьа, оцу юьхь тӀера цуьнан къинош охьалега хьуна боху, من أطراف لحيته, маж тӀера охьаоьхуш долу хи дуй, цуьнца къинош охьаоьгу хьуна боху Делан Элчано. ثم يغسل يديه إلى المرفقين. Цул тӀаьхьа куьйгаш дуьлу аш боху Делан Элчано. Аш куьйгаш дуьллучу хенахьа, оцу куьйгаш тӀера охьаоьхуш долу хи дуй, оцу тӀаза пӀелг тӀе охьабуьллуш болу мел болу тӀадамца къинош арадолу хьуна, элира боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ثم يمسح رأسه إلا خرت خطايا رأسه من أطراف شعره مع الماء. Аш хи эцна масхьа дечу хенахь оцу меш тӀера охьабуьллуш болу хӀора тӀадамаха къинош охьалоьгу шуна, элира боху Делан Элчано. ثم يغسل قدميه إلى الكعبين إلا خرت خطاياه رجليه من أنامل مع الماء. Иштта аш когаш дуьллучу хенахьа, оцу когаш тӀера къиноша, хӀора тӀадамца къинош охьалоьгу шуна. فإن هو قام فصلى, и ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа нагахь санна, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, فحمد الله, цо хастам бохь, хьалагӀеттина цо хастам бохь, وأثنى عليه ومجده بالذي هو له أهل. И ламаз эцначул тӀаьхьа деш долу доӀа ду-кх хӀара. Ламаз эцначул тӀаьхьа деш долу доӀа, цо АллахӀ хаставеш, цунна шукр деш, иза вазвеш, цо дешнаш алахь, وفرغ قلبه لله عز وجل إلا انصرف من خطيئته كهيئته يوم ولدته أمه, боху Делан Элчано. И шен дог АллахӀ дуьхьа, цо и дог цӀандохь шен, боху цо. То есть даг чуьра боьхалла шен дӀа а йоккхуша, АллахӀ хаста а веша, АллахӀан зикр а деша, дан дезаш долу доӀа а деша, оцу ламаз тӀера хьалагӀоттахь, и ламаз эцар тӀера хьалагӀоттахьа, и нанас дена винчу санна, оцу дийнахь нанас дена винчу хенахь мел цӀанвара иза къиношах. Иштта АллахӀ Дала къиношах цӀанвар ву хьуна боху бусулба саг, ламаз эцначул тӀаьхьа. Ламаз дина дац шуна цо, хӀумма дина дац цо, ламаз эцна-кх цо. И хьадис Муслим чохь деана ду. ТӀаккха кху гойтуш дерг хӀун ду вайн ламаз эцар, мел доккха Ӏибадат хилар, цуьнца мел ледаме хила дезаш хилар, цуьнца долуш долу хӀума. Ткъа мел ледаме ду иза, масалан, и ламаз эцар, и Ӏибадат мел деза ду вайна, мел хаза ду иза. ТӀаккха цунах хьадолуш долу беркат, хӀинца ахь эца ма-деззара хьайн ойла тӀе а эгӀийтина, бисмилла даьккхина, ламаз эцна, юьхь-куьйгаш йиллина, хьайн и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш долу дешнаш дага а даийташ, цо къиношах цӀанош хилар, хьан къинош тӀера хьан хӀора тӀадамца охьалегаш хилар. Цхьаболчара цундела гати хьакхара дика дац аьлла салафаш бу цхьаберш, масалан. И тӀадамаш охьалегийтархьама Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и ламаз иштта эца а эцна, Делан Элчано ма-аллара, Делан Элчано ма-аллара, ламаз иштта эцар дӀа а дерзадина, АллахӀ хаста а веш, АллахӀан шукр деш, АллахӀ ваза а веш. ТӀаккха Делан Элчан дуӀа деш, дӀадерзош ду-кх иза. ТӀаккха и шен дог цӀана а деш, дог цӀана а деш, АллахӀан тӀе ойла а йохуьйтуш, ламаз эцна волу саганна мел долу къинош шен геч хир ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха иза деза ду шуна. Иза деза ду шуна кху дуьнен тӀехь цхьа хӀума деза хир далехь. Иштта Джабира дийцина хьадис ду, 61-ра хьадис ду, فذكر الحديث في حجة النبي صلى الله عليه وسلم وفيه, Джабира дийцина доккха хьадис ду, хьаьж хьахош. И хьаьж Джабири хьадис чуьра хьаэцна ду дукхахболу Ӏеламнаха. فلما دنا من الصفا, цу юкъахь боху цо, فلما دنا من الصفا, Сафа тӀе кхаьчча хенахь, лам бу-кх иза, массарна бевзаш лам бу-кх иза, Ӏумрат дан ваханчарна. إن الصفا والمروة من شعائر الله, элира боху Делан Элчано. Сафа, Марвата ши лам бу-кх ши, من شعائر الله. Иза Дела Ӏаламаташах ши Ӏаламат ду-кх иза, элира боху. Дала вайга Ӏибадат де аьлла, цу юкъахь Ӏибадат де аьлла, йолуш йолу меттигаш ю-кх уьш. ابدؤوا بما بدأ الله به, элира боху. Ткъа Делан Элчано элира боху, и АллахӀ Дала Сафа тӀера дӀадолийна и аят, Сафа тӀера дӀадоладе шайн тӀаваф, элира боху. То есть оцу Сафа-Марван юкъа обход дечу хенахь. И иштта, яра хьадис хӀунда хьахдина ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я Дала Къуръан чохь деана долу мо порядок юй, ламаз эцар порядок. Масала, «فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين» бохуш дерг дуй. Иза АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду иза. АллахӀ Дала иштта хьахахдина-кх иза. ТӀаккха цундела Делан Элчано боху кху хьадисехь: «ابدءوا بما بدأ الله». Дала ма дийццари, или Дала ма хьахдари, деша иза боху Делан Элчано, хьаж дечу хенахь, Ӏумрат дечу хенахь. Иштта кхузахь а Делан Элчано боху: «نبدأ بما بدأ الله». Вай иштта дийр ду Дала ма хьахдари. Цундела вай ламаз эцар цу тӀера хьаэцна ду Ӏелимнаха. Порядок юьйцуш ду вай хӀинца. Ламаз эцар порядок ю, можно его нарушать или нет? Порядок юхош яц вай. Ламаз эцар шен рогӀ йолуш ду. И рогӀ Дала Къуръан чохь йийцина ю и рогӀ. И гур хьалха вайна хаа дезаш дерг ду, рогӀ Дала Къуръан чохь йийцина ю, ламаз эцар рогӀ. ТӀаккха цунна сифат, цунна куц, цунна барамаш мел берг Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь вай хьадеана ду, вай ма дийццари. Цундела вай Дала ма доладарри оьцу-кх и ламаз. Цул тӀе ца дуьххьара юьхь юьллу вай, цул тӀаьхьа куьйгаш дуьллу вай, цул тӀаьхьа когаш буьллу вай, цу вай масхь до вай, цул тӀаьхьа когаш буьллу вай. Иза коьрта долу диъ бӀогӀа буй, ламаз эцаран коьрта болуш болу диъ бӀогӀа Дала Къуръан чохь хьахбина бу. Юьхьий, куьйгаший, масхьий, когаший Дала Къуръан чохь хьахдина. КхидӀа долуш дерш Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, суннатехь хьадеана ду. Иштта боху Делан Элчано, цу тӀера вай хьаэцна а ду, ламаз эцар и рогӀ ларъяр дуй, ламаз эцар рогӀ ларъяр езаш ю шуна дукхах болу Ӏеламнаха, и ларош ю, и лар ца ян йиш яц аьлла. Масала, аьрру куьг дилина, аьтту куьг дила йиш яц. Я, масалан, когаш биллина, цул тӀаьхьа куьйгаш дила йиш яц вай, масалан. И рогӀ ларо езаш ю цу ламаз тӀехь. Цул тӀаьхьа Бакъияту дийцина хьадис ду, Халид ибн МаӀдан, عن بعض الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي وفي ظهر قدمه لمعة قدر الدرهم. Делан Элчанна цхьана дийнахь ламаз деш цхьа саг гира боху, хьовсалаш. ХӀара 62-гӀа долу хьадис ду шуна. Делан Элчанна цхьана дийнахь ламаз деш цхьа саг гира боху. Ткъа цунна кога тӀехь екъа меттиг яра боху, къега а кхийча, ченах юьзина меттиг муха хир яра, масалан? Ченах юьзина иштта цхьа меттиг яра боху кога тӀехь, кӀажан тӀехь оцу саги. ТӀаккха لمعة, къега а къегаш, قدر الدرهم, цхьа дирхӀам диллал иштта оццул меттиг яра боху. ДирхӀам диллал. لم يصبه الماء, хи кхаьчча меттиг яцара иза боху. То есть муха цхьа пустыня или же цхьа болх бина, хьо цхьа стройкехь болх бина, цхьа ченах юьзина куьйгаш, когаш долуш, хи кхаьчча меттиг, хи ца кхаьчча меттиг къаьсташ хуьлу хьуна. Иштта хуьлу, масалан, йовхачу меттехь а и къаьсташ хуьлу иза. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يعيد الوضوء والصلاة. Иштта тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна амр дира боху, ламаз юха эца элира боху цуьнга. Ламаз юха де элира боху Делан Элчано цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьмад, Абу Давуда деана хьадис ду хӀара. فقال الأثرم: قلت لأحمد: هذا إسناد جيد؟ قال: نعم. Имам Ахьмаде хаьттира ша боху, хӀара иснад дика ю оцу хьадисан аьлча. Имам Ахьмада дика ю элира боху. ТӀаккха иза вайна кхузахь билгал долуш дерг хӀун ду? И кхо кхачаме ца хуьлу-кх ахь эцна долу ламаз. Ахь эцна долу кхачаме ца хилча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза юха эцдина меттиг ю. Ламаз юха эцдина меттиг ю Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ламаза хьай, цхьаболу нах цхьа васвас йолуш хуьлу цу хӀуманца, васвас а хила мегар дац, юкъ меттиг, юкъ барам лело беза цигахь. Ткъа ламаз оьцуш, масалан, ламаз оьцуш хьай йила еза меж юьллу-кх ахь, масалан. Ну, цхьа догӀу, цхьа коча а оьхуш, цхьа хӀора мас тӀадабелла техь, я ца белла техь, я дӀакхечар техь, я ца кхечар техь бохуш, хӀуманаш лелош, нах цхьана сахьтехь ламаз оьцу. Вай дин дац шуна иза. Вай дин атта ду шуна, вай дин хала дац шуна, вай дин يسروا ولا تعسروا ду шуна, атта де, хала ма де аьлла. Цундела ламаз эцар хала дац шуна. Вай аьтту берг, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Вайн Дала вайн тӀехь доцуш долу хӀума вайн тӀедиллина дац, вайга далаш доцуш дерг вайн тӀедиллина дац. Цундела вайга ламаз эца аьлла, вай ламаз эца аьлча, ламаз оьцу-кх вай, вай эца ма аллара. ТӀаккха хьуна билггал, масалан, цхьа меже йицъелли-кх хьуна. Я цхьа, масалан, вай ма-баххара, цхьа меттиг гучуелли-кх хьуна, хи ца кхаьчча, тӀаккха да хьайн ламаз юха оьцур ду ахь. والله أعلم. Анаса дийцина хьадис ду, 63-гӀа долу хьадис, Анаса дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع إلى خمسة أمداد، متفق عليه. Вай хьалха дийцара ламаза, хи оьцуш ламаз кхоадар. Хи кхоадар элира-кх вай. Ткъа Делан Элчано дукхачу хьолахь ламаз оьцучу хенахь мудданца оьцура боху. Мудда иштта шина буйне хьалаццал хи ду. Ах литр хи хир ду-кх иза, масалан, кӀезиго хила мега, 400 грамм. Делан Элчано ша ламаз оьцучу хенахь мудданца, цхьана буй, шина буй лаццала хица ламаз оьцура боху. Луьйчу хенахь биъ буй, ду-кх вай хӀинца иштта, диъуза сов хир ду-кх, саӀ, сахь боху ду-кх, цхьана сахьца ламаз оьцура цо боху. Сахь вайна гина-кх мел ду. Сахьан чу 2 литр, ах литр, Иштта примерно хи доьду, 3 литр даха а мега, масала. Оцуьнца царна Делан Элчано луьйчу хенахь, луьйчу хенахь цуьнца луьйчура иза, тӀаккха шина буйне лацара хи царна, ламаз оьцура цо боху. Иза Делан Элчано дитинарг ду, Делан Элчан суннатехь деанарг ду иза. Иза как, мо, средний эр дуй вай цунах. Иза юкъ барам бу-кх иза Делан Элчано лелош хилла. Цундела ламаз эцар вайн билгал долуш дерг хӀун ду, вай тахана ламаз оьцучу хенахь маса литр царна оьцу ламаз. Масалан, боху вай. Я хи хьадоьлла, хьадиллича суна хьайтарехь цо, тӀаккха краник полностью хьайиллича, цо ах литр 3-4 секундехь набирать йо. Ах литр 3-4 секундехь набирать йо. То есть ахьа цхьа куьгаш дуьллуш, эр ду-кх вай цунах, чисто куьгаш дуьллуш ах литр хи дой ахь. Цул тӀаьхьа юьхь юьллуш кхин ах литр хи дой ахь. Юха бага мерша хи кхорш кхин ах литр хи дой ахь. Цул тӀаьхьа аьтту куьг дуьллуш кхин цхьа ах литр хи дой ахь. Иштта вайшинна дӀадоьду, дӀадахча вай хилларг хӀун хуьлу, иттех литр хи дой, масалан, я 7-8 литр хи дой а, цхьа ламаз оьцуш вай, ойла елаш цу хӀуманна. Я краник полный хьайиллича боху ду шуна иза. Мелле хьайиллича ман ца дой вай. Цхьана литрца эцадала мега вай, меллеш хьайиллича. Цундела иза Делан Элчан суннат хьо кхочушдан гӀерташ велахь, иза кхочушдар цу юкъахь ду хьуна. ТӀаккха ша Делан Элчано кхечу хьадисехь дийцина ду иза, ламаз эцара, то есть хи кхоа дара, цунна пусар дара, цунна лерам бара, иза деана ду, динехь дуй, хи дуй, хӀунда аьлча хи доцуша дахар дӀадоьдуш дац. Хи къийма деллехь хаьа цунна хам. Тахана, масалан, цхьа халонаш йолуш йолу меттигашкахь, масалан, дехьа, Палестинехь кхечанхьа, оцу тӀадам тӀехула мел хала ду хаьа адаман и доцучу хенахь дуй, долчу хенахь пусар ца до цунна. Ӏумар ибн Хаттаба дийцина хьадис ду. Ӏумар ибн Хаттаба дийцина хьадис ду, 64-гӀа долу хьадис ду яра кху жайни чохь. Яра тӀаьххьара кхо хьадис дисна-кх вай. ХӀокху агӀон тӀехь, ламаз эцар тӀехь. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттаба дийцина хьадис ду яра: «ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ ويسبغ الوضوء». ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттаба боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, олуш хезира шена, аша цхьаммо ламаз оьцахь, и ламаз кхачаме оьцахь. Массо а аша тидам бе, аша Делан Элчано хьахдеш дерг кхачам хилар ду-кх ламаз оьцучу хенахь. Кхачаме оьцахь шаьш ламаз. ثم يقول, цо цул тӀаьхьа олахь: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Цо шахӀадат даладохь, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ аьлла. АллахӀ царна, то есть шен Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела воцург, АллахӀ воцург цхьа а вац, иштта тешалла до ша Мухьаммад цуьнан лай, элча хилар аьлла. إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. БархӀ ялсамани хьаеллаш ма ю цу сагана, боху Делан Элчано. يدخل من أيها شاء. Муслимс далийна хьадис ду, я шена лууш волу неӀарчу чу вахийша йолуш хир ма ву иза. И суннат лелош волу саг вуй, ламаз оьцучу хенахь ламаз оьцу цо, цхьа оза эцар дац шуна кхузахь дуьйцуш дерг. И леладар ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Цу тӀехь дӀавалар ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. И ламаз оьцучу хенахь цо ламаз эца а оьцуш, кхачаме а оьцуш, кхачаме а оьцуш, цул тӀаьхьа цо и шахӀадат далош хилахь, ламаз эцначул тӀаьхьа. Гой шуна? Зикр хьахдан дезачу хенахь Делан Элчано хьахдина шуна иза. Вай ца боху шуна иза хьаха ца дина, я хьахдан ца деза. Зикр деаний вай, зикр деш ду шуна. Зикр деаний, зикр де деш ду. Делан Элчано хьааьллий вайга, хьааьлла вай кхочушдеш ду иза. Масалан, ламаз куьгаш дуьллучу хенахь, когаш буьллучу хенахь, юьхь юьллучу хенахь, элирий Делан Элчано шахӀадат даладе аьлла? Ца элира. Ткъа цундела вай Делан Элчанера хьаоьцуш ду вай дин. Делан Элчанера хьаоьцуш ду. Дала Къуръан чохь бохучуьра Делан Элчанера хьаоьцуш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо олахь боху, Тирмизи чохь иштта риваят еана: «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين», цо алахь. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم اجعلني من التوابين». ДоӀа ду кхера, ламаз эцначул тӀаьхьа доьшуш долу доӀа, массарна хаа дезаш доӀа ду кхера. «اللهم اجعلني من التوابين», я АллахӀ, тоба динчарах ве ахь со. «واجعلني من المتطهرين». ЦӀано йинчарах ве ахь со. То есть цӀена хиллачарах, яра къобал динчарах ве ахь боху ду-кх иза. Ламаз эцам ийцира ас, но эцчахь къобал ца хила йиш йолуш ма дуй иза, я кхочуш ца хила йиш йолуш дуй иза. Цундела цо олу-кх, доӀа до-кх цо: «Я АллахӀ, къобал де тхоьгара». Я ламаз эцар къобал де, тоба динчарах ве со олу-кх ахь. Иза хӀора ламаз эцначул тӀаьхьа деш долу доӀа ду, ша ванни чуьра ара ма ваьллехь, деш ду-кх иза, масала, ванни чохь ца дархьама. Иштта, فأحسن الوضوء ثم رفع رأسه إلى السماء. Иштта, وفي رواية الإمام أحمد أبو داود فأحسن الوضوء аьлла а ду боху цо, ламаз оьцучу хенахь дика эцар аьлла дош а ду боху деана, ثم رفع رأسه إلى السماء. Цо и доӀа дечу хенахь корта хьала а айбина, стигала корта хьала а айбина, и доӀа дахь аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза а кху хьадисехь деана ду. Иштта, яра доӀа дар суннаташ ду кхера. Ламаз эцар ма дуьйцуш ма дуй вай, ДӀадерзош ду-кх вай хӀинца, уже дӀадерзош тӀекхаьчча, цундела и дуьа хьахади цо. ХӀунда аьлча вайна хаа дезаш ду иза. Вай дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, уьш бахаш ду шуна. Вай цхьа совнаха хӀуманаш дуьйцуш дац шуна. Цундела окху тӀехь деанарш уьш доцург дуккха а хьадисаш ду цу хьокъехь деана. Амма вай дуьйцуш дерш цхьа коьрта долуш долу бахаш ду бусулба сагана хаа деза аьлла хеташ долу. Иштта, кхузахьа Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду, 65-гӀа долу хьадис ду хӀара кху чохьа: «أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرة، مرة ونضح», аьлла. «وهؤلاء رجال صحيح. رواه كذا ونضح», аьлла боху. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь, цкъаццу хенахьа цхьазза меже юьллуш ийцира боху. Вай хьалха дийцира иза. Цхьазза меже юьллуш, дийцира, ийцира боху. «ونضح» бохург иштта цхьа тӀе хи вахьтоьхна бохург ду-кх иза. Муха иштта, гати ца хилча муха до вай, масала, тӀе хи вахьдоккху-кх вай куьйгаш тӀера. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе хи вахьтуьйра боху. Иштта иза цхьацца ламаз эцарх лаьцна дара. Цхьацца меже йилар. Мегаш хилар вай дийцира, Делан Элчано дукхачу хьолахь кхоккхуза юьллуш хилла, амма цхьазза йила мегаш хилар вай хьахдира. ТӀаьххьара хьадис ду вай окху агӀонна тӀехьа, окху дакъан чохьа, Бурайдат ибн Хьусайбо дийцина: «أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا بلالا فقال: يا بلال، بم سبقتني إلى الجنة؟» Аьллера, вай массарна девзаш хьадис ду. ТӀаккха Делан Элча цхьана Ӏуьйринга велира боху. Ӏуьйринга ваьлча, цо Билал хьакхайкхира боху сихонца. Билал хьакхайкхина, цо элира: «Я Билал, — аьлла. — Билал, дийцахьа, ахь хӀун дина ахь, сол хьалха муха ваьлла хьо ялсамани чу?» — аьлла. Делан Элчано Билале олу-кх: «Сол хьалха муха ваьлла хьо ялсамани чу?» — аьлла. Ойла йийлаш цу хӀуманна. ТӀаккха: «بم سبقتني إلى الجنة», — аьлла. То есть цо, Делан Элчанна гӀан гина хилла, оцу гӀенахь Билалан мачийн гӀовгӀа хезна хилла цунна шена хьалха, то есть шена хьалха воьдуш. ТӀаккха цунах хеттина цо Билале: «Я Билал, — аьлла, — ахь хӀун дина ахь, да?» — аьлла. Ойла йийлаш цу хӀуманна. ТӀаккха: «فما دخلت الجنة قط إلا وسمعت خشخشتك أمامي», — аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ялсамани чохь волуш шена гӀан ма ца го, ойла йийлаш цу хӀуманна. Шена гӀан ма ца го, «إلا وسمعت خشخشتك أمامي». Хьан хашхашат бохург мачийн гӀовгӀа ю-кх иза. Или цуьнан гӀовгӀа хуьлийла иза. ТӀаккха и шена хьалха массо а хенахь хьан гӀовгӀа хезна-кх шена, аьлла Делан Элчано. Хьан мачийн гӀовгӀа хезна-кх шена, аьлла. Иштта «دخلت البارحة الجنة», боху Делан Элчано. Иштта тахана а гинера шена ша ялсамани чу вахана. Сийсара буьйсанна. «فسمعت خشخشتك أمامي». И хьан мачийн гӀовгӀа хезна-кх шена, шена хьалха. «فأتيت على قصر مربع مشرف». И цхьа инзаре хаза цӀено гира шена боху, къаср, замок гира шена боху цо, мураббаъ, муха олу цунах, йиъ агӀон йолуш, иштта, четырёхквадратный йолуш эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха йиъ маьӀиг йолуш эр ду-кх вай цунах. Мушриф, цхьа къегина а йолуш, «من ذهب», дешех йолуш, цхьа хаза гӀишло гира шена боху Делан Элчано. «فقلت: لمن هذا القصر؟» ТӀаккха ша хеттира боху, яра гӀишло хьенан ю аьлла. Цара элира боху, цхьана Ӏарбочун ю аьлла. «فقلت: أنا عربي», со а ву Ӏарбо, элира ша боху Делан Элчано. И ша шена гина долу гӀан дуьйцуш ву иза. «لمن هذا القصر؟» аьлла. Ша ву Ӏарбо хьадийцаш яра мила ву аьлла. «قالوا: لرجل من قريش». Къурайши тайпанах волу цхьана сага ю иза, элира боху цара. «فقلت: أنا قرشي», со а ма ву Къурайши тайпанах, элира ша боху Делан Элчано. «لمن هذا القصر؟» Дийца шена иза хьенан ю аьлла. «قالوا: لرجل من أمة محمد». Мухьаммад умматах волчу цхьана сага ю иза, элира боху цара. «فقلت: أنا محمد. لمن هذا؟» Со ву Мухьаммад, хьенан ю яра гӀишло аьлла, аьлча, «قالوا: لعمر بن الخطاب». Ӏумар ибн Хаттаби ю, элира боху цара. «فقال بلال». Яра гӀан ду-кх яра, Ӏумаре гӀишло гина Делан Элчано оха гӀенахь. ТӀаккха кхечу риваятехь дуьйцу-кх цо, и хьоьца йолуш йолу, то есть хьан гӀийрат йовзуш, хьан ревность, и ду, ревность йовзуш, цунна чу ца вахара ша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏумар ибн Хаттабе. Ӏумар вилхира боху. Хьоьца хир ю шен гӀийрат аьлла, Ӏумар вилхира боху. ТӀаккха «فقال بلال: يا رسول الله», тӀаккха Билалс элира боху: «Я Расулаллах», аьлла. Жоп делла-кх цо цунна: «يا رسول الله، ما أذنت قط», элира боху Билало. ХӀинца Делан Элчано жоп дала дезаш ма ву яра, хӀун дина ша, хӀун деш ву ша, жоп дала дезаш ву. «ما أذنت قط إلا صليت ركعتين». Ша азан динчул тӀаьхьа, Билало элира боху, ша азан динчул тӀаьхьа, хӀора азан динчул тӀаьхьа ша ши ракаӀат ламаз до-кх ша, элира боху. Ши ракаӀат ламаз до ша аьлла. «وما أصابني حدث», Цкъа а ламаз керара ма ца долу шен, قط إلا توضأت عندها. Ламаз керара ма даьллехь, ламаз ма оьцу ша. То есть Билало аьлларг хӀун ду цуьнга, азан динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз до ша, цул тӀаьхьа ламаз керара ма даьлла ламаз оьцу ша. Ламаз керахь доцуш ца лела ша, вай баккхийчу нехан ду-кх иза. Ламаз керахь доцуш лелаш ца хилла-кх уьш. Лелар дика ца хета-кх царна. ТӀаккха, ورأيت, тӀаккха иштта элира боху цо: ورأيت أن لله علي ركعتين. ТӀаккха шена хетар-кх боху Билало, ламаз керара даьлла, ламаз эцначул тӀаьхьа Далла цхьа ши ракаӀат дан деза-кх аьлла хетара шена боху. То есть и хеташ дора ша боху иза, дича дика ду аьлла хеташ дора ша. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо элира боху: بهما аьлла. Цу шиннах, и ши бахьана ду хьуна, элира боху Билал, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ялсаман чохь хилар, хьо ялсаман чохь шеца хилар, шен йистехь хилар бохург ду-кх иза. И хьадис Тирмизи чохь деана ду, тӀаккха имам Ахьмада далийна хьадис а ду хӀара. ТӀаккха оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Ша, хӀинца де, и Билал, ойла елаш, Билал мила ву шуна хаьа ма хаьа, Билал эфиопский лай ву-кх иза. Лай хилла ву иза, эфиопский лай хилла ву иза, вай динехь хало лалайна, оцу халонах чекх а ваьлла, гӀарт аьлла къонах хилла, Делан Элчан накъост хилла, Делан Элчан йистехь латта а леттина, сийлахь волчу АллахӀ Дала сийлахь вина, кху дуьнен чохь, эхартехь, къематде де даллалц хьехор волуш, ахьадун ахьад баьхнарг ву-кх иза. ТӀаккха Билал, и суннат дуй аша тидам бахь, и Билало билгалдина суннат ду шуна иза. Делан Элчано ша деш хилла а дац шуна иза. Делан Элчано цул тӀаьхьа деш хилла боху иза. Цул тӀаьхьа деш хилла боху цо иза. И Билало дийцинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала мукъарло дина-кх цу Ӏибадатан. То есть цо шегара деш хилла иза, просто ши ракаӀат суннат ду-кх цо деш дерг. Ламаз эцчи, азан динчул тӀаьхьа. То есть азан динчул тӀаьхьа, шина азан, азанний икъаматний юкъахь долуш долу суннат ду-кх иза. ТӀаккха и азан динчул тӀаьхьа долуш долу суннатий, ламаз эцчул тӀаьхьа долуш долу суннатий Билалигара деана ду шуна. Делан Элчано Билалигара хьаэцна ду, цунна царна АллахӀ Дала мукъарло йина, шен хьикматца Делан Элчан гӀенахь а гойтина, иштта мукъарло йина суннат ду шуна иза. Цундела бусулба саг Делан дуьхьа лелаш хилча, АллахӀ Дала мел сийлахь вайна гуш ду-кх иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул хаза къамел даллал Билале. И Ӏибадат тӀехула АллахӀ Дала оццул сий дина-кх цунна. Цундела вай деш долу хӀума Делан дуьхьа хилча, вай деш долу хӀума цӀена хилча, даггара хилча, АллахӀ Дала вайн дуьнен чохь беркат до цунах, къематдийнахь беркат до цунах, Билалин ма-хиллара. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу ламаз эцаран сифат, куц, суннаташ, цунах доьзна долу хӀума вай хьахдий. ТӀаккха вай хьалха дӀаяхана мажлисехь вай долийра и къамел. ТӀаккха цу тӀехь где-то цхьа 30 хьадис дара цигахь вай ма хьехадарий. ХӀинца кхидӀа масхь дуьйцур ду вай, масхь дар дуй. Иштта вай катоьхна вай чекхдовлахь, дика пайда а болуш, тӀаккха шорта Ӏилма а долуш чекхдевр ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн тӀаьхье беркате йойла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайгара къобалдойла.